Haerete compsota toi kai tes onoma moi rogeros esti ego spudazzo tais palaiais glosais semeron de eso mai didaskalos humon tes helleniques glosses arhometha un anagignoskein to biblion onomatomenon ara la leis te atike dialecto hutos onomas detai hellenisti germanisti de onomat detai sprechen si atisch tuto to biblion ge esti te arge tu aionos tu eikostu hypo germanu tinos onomati ioannides Kalos. Uh, nun peritinas esti tutto biblion esti peri i fraseon hin alla nun chrono hosper per uh, el alun hoi syngrafeis hoi atikoi. Gefalaion uh, peri peritutu esti biblion tuto arhometha o haire o haire Ei ego lego tuto monon pros anthropon hena dei me monon e pein haire e de lego tuto pros duo e eh, pleonas anthropus de me e pain hairete genicon lego men haire plethinticon lego hairete hair o oh carole haute he rasis esti hedon to auto hod monon legomen onoma anthroputinos epites cletiques ptoseos um, ala kai dinamethai pein uh, onomata alu anthropu um, uh, hoion carole socrates kirke kynthia to onoma joan himeis bulleste e pain ala pantote epiteskletikes ptoseos kalos epimenomen tut estin apokrisis jotan anthropostis e pe soi haire sui dynasai apokriseenai kai syge kai to onoma tu anthropu se aspartsomenu eh hoion gustave carole socrates kirke kinthia kai taloipa eh nun hode palin echomen hedon ten auten frasin ala plen onomatos anthropu Hode legomento epitheton to hyperthetikon kalos filteros esti to epitheton syn kritikon filtatos esti to epitheton to hyperthetikon kai klinetai dia tu epsilon hoti epites kletikes pto esti kalos aspatzo se e aspatzo mai humas se kai humas antonymiai eisin epites aitetikes ptoseos kalos um, kai hode anti ton antonymion dynamesa epein onoma anthropotinos ala kai epites aitiatikes hoion aspat so mai karolon e aspat so mai telos aspat so mai kynthian aspat anthropon tina kalos em um hote palin echomen ten apokrisin hotan anthropos tis episoi as pat se su dynasai apokrisenai kago se kai hote esti he apokrisis haide haide hos asmeno moi elthes o filtate uh, He syntaxis tautes tes fraseos dus coloteros ege e hai alai fraseis. Ala me merimnate melo de auten humin diasafesai. No? As cae moi epi tes dotiques ptoseos eisin. To men proton epitheton to de heteron antonymia esti kalos nun to rema elthes, eh, tut estin to deuteron prosopon genikon tu aoristu tes horistikes tu to rematos ergestai ego ergomai su erge autos e autet ergetai kai loipa. Tauta estin ho en Ego elzon, su elces autos e aute elce kai loipa, esti ho aoristos. Kalos. Nyn ti se mainei haute hefrasis. Main, se mainei haplos um, ego hairo hoti hoti sui elthes Carlos. Nun o haire ti fereis palin e homen ton aspasmon o haire. Ka kai hemeis e de ismen ti semaine tuto. Ala kai e homen ti kai hode. Fereis tut estin to deuteron prosopon henikon tu rematos ferein tuto radios ege uh, epimenomen un um, o oh haire pericles ti estin pericles esti onoma epites cletiques ptoseos anti de tutu tu onomatos dynamesa e pain hosper emprosten pro apon Carole Socrates Kirke Quincia um, to onoma ho anfimeis bulethste. Alla pantote epites cleetiques ptoseos. Cae pasa he frasis se mainei ti hosper, uh, hosper haire pericleis pos dynamai soi boethesai e isos ti hosper uh, haire pericleis ti dyna mai poiesai hina soi boetheso. Kalos. Nyn. Legetai ti kainon. Faneros ehei ti semaine ei tuto. Ho kyniklos hutos. Panto te legei hauten ten frasin. Legetai ti kainon epimenomen un. Haerete o filoi. To deuteron prosopon plethintikon tes prostaktikes tu en estotos chronu. Legomen haerete kai me haere hoti pros duo e pleionas anthropus legomen tuto. Nun. Hode kai dynamesa e pein kompsotatoi anti a pain philoi kai hutos elegon hoi palaioi alethos lego himin o hairete o despoinai haute he frasis estis hedonto auto ala hode legomen u pros andras ala pros gunaikas kalos Nun. Äh uh, haute hefrasis. Nun. Kai hode esti to auto ala u pros guinaikas ala pros koras. Korai e sin hos guinaikes ala u polon eton. Ne oterai e hai korai ton guinaikon. Nun Paulos epesteile frasae hairein soi. I epesteile esti triton prosopon genicon kai esti ho aoristos tes horistikes. Ho kai esti ho aoristos tes horistikes tu rematos epistelo to de hypokeimenon esti paulos kai viatuto gegraptai graptai epites euceias ptoseos frasae de esti he aparenfatos tu aoristu kalos kai Hemeis e de ismenti esti hiring esti hiaparenfatos Haute hefrasis semaine haplos, paulos aspart se. Hysteron de, echomen tauten ten frasin. Cae faneron esti ti semaine, uc echo polu peritautes eipen. Isos monon dynama eipen, hoti cae dynametha eipen, gynae, gynai, monon aner o filgunai kai esti hosper himeis et de iste epites kletikes ptosios kalos nun esti totelos tutu tu didagmatos ala prin me hypagein ego bulomai humin the samenois eucharistein eis authis compsotatoi kai despoinai. Erros C.